Video ya msiku la lero tikupasirani mchezo komanso mafunzo amene adalipo pa program ya kulinji wa msiku la lero amene cholinga chake kunali kufunsa ena mwa anthu kuti afotokozepo pa maganizo awo makamaka nkhani yomwe ikutchuka kwambiri. Nkhani idatsamira ponena kuti a Profesa Peter Mutharika musona yawo adalonjeza kuthetsa katangale mdziko lino, koma zapezeka kuboma lawo limene ma cabinet ministers ena mwa iwo amene akugwira ntchito pano ndi anthu onena kuti nso akuyankha milandu yokhuza katangale, ndiponso nkhani ina yavuto ndi yokhuza attorney general amene nayenso akukhuzidwanso ndi kuchita katangale olapisa, komanso nkhani ina ndi yokhuza chiletso chimene adatengapo amene wa attorney general Frank Mbeda ku bungwe lija la ACB kuti lisawafufuze, anakatenga injunction ku court kuti bungweli lileke kuwafufuza, ndipo zidachitikadi ndi anthu akufunsa kunena kuti kodi ACB nchifukwa chani lidakalichete pa nkhani imeneyi. So anthu amafunsana kunena kuti kodi katangale amene amanenedwa kuti athetsedwayi ndi momwe zinthu zikuyendera ndizoonadi kuti katangale yathetsedwa. So taonerani video imomwe anthu anachezera. Tikulandireni ku programu yathu yachiwiri ya kulinji wiki ino. Dzina langa ndi Elvis Wawawa. Tili pano tikambirane nkhani zokhudza dziko ndipo timakhala ndi matopiko osiyanasiyana amene timasanthula mtsiku limenelo. Ya lero ndi yokhudza katangale. Funso lalikulu ndonena kuti kodi dziko lino likuchitadi zoyenerera pofuna kuthana ndi katangale. Funso limene likubwera pamene mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika analankhula mnyumba ya malamulo pamene amatsegulira nyumba imeneyo mbuyo muja kunena kuti iwowo athana ndi ntchito ya katangale. Sizitengeranso kuti kana munthuyo ngwa DPP, iwowo aonetsetsa kuti anthu sakusakaza chuma cha boma munjira zosiyanasiyana kapena kuchita katangale munjira iliyonseyo. Komano ena akunena kuti pena pake zinthu zikhangati kuti zimene akunena Mutharika ndi zimene zikuchitika mboma lawo zikusiyana. Amapereka chitsanzo cha mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo kunena kuti naye kukhudzidwa sikuti ndolakwa koma akukhudzidwa ndi nkhani za katangale. A Frank Mbeda amenewo akukhudzidwa kuganizidwa kuti anachita nawo nkhani za katangale. Ndiye mabungwe osiyanasiyana amene saboma nawo akhala kunenapo kuti ayi Mbeda atulepanso udindo monga SIDED, mkulu wa SIDED ameneyo ndithu atulepanso udindo kuti apereke mpata kuti nkhani ifufuzidwe bwinobwino. Ndiye tikambirane nkhani zimenezo. Mstudio muno tikhale ndi Innocent Mphongolo, mmodzi mwa anthu amene amatithandiza kusanthula nkhani zosiyanasiyana pamudzi pano. Komanso tikhale ndi alendo athu angapo a Robert Mkwezalamba, Moses Nkandawire komanso a Sylvester Ayuba James. Ndiye nkhani tikutero. Innocent alikale mstudio muno. Innocent tiyambe ndiwe ndithu. Vuto limene la katangale mwina mdziko muno ndilalikulu motani? Tinene kuti vuto limeneli ndi vuto limene tili nalo. I think the past few years tikamakamba za corruption perception index dziko la Malawi lakhala likuoneka kuti lili pamwamba kwambiri pa nkhani imene yokhudzana ndi katangale. So pakhala pakukhazikitsidwa ma initiative osiyanasiyana ofuna kuthana ndi katangale ameneyo. Pali zinthu zingapo zimene anthu akumakhala ngati akuona ngati mene wayambira program ena akuti president anena kuti tithana ndi katangale mosayang'ana nkhope kenaka kuti yakhala ngati munthu pali nduna zawo zimene zikuoneka ngati zikukhudzidwa ndi katangale. Kodi zimene zikuyankha milandu noti zikukhudzidwa zikuyankha milandu yokhudzana ndi zimenezi. Kodi zimenezi tikutenga njira yoyenerera? Mafunso ena nkumakhala amenewo. Now pabweranso nkhani zina zonena kuti particularly mwina towards the attorney general Frank Mbeda kuti amenewa anatenga chiletso kuti asazengedwe mlandu kapena asafufuzidwe pa nkhani za katangale. Ndiye kumabwerano kuti amenewa atule pansi fa cha zinthu zimenezi. Funsono nkumati kodi ngati tili serious munthu anatenga chiletso chija anthu amene ankafuna kumfufuzawo kandi ACB papita kaya zaka zingati chiletso chichango chikhalira kuti ifeyo anatenga chiletso
basi chizathera pamenepopo sitilibenso chidwi choti chiletso chimenechi mwina tichichotse. Pali nkhani mwina yokhudza achithyola banda nkafuna akafufuzidwe kufamu kwawo kuti kumene kukhanga kuli fertilizer anatenga chiletso chija palibe amene anakhala ndi interest yona kuti chiletso ichi chimwina tikachichotse. Former president amakafufuza kunyumba kwawo ngati kuli agalu anatenga chiletso chijaso chikungokhala. So zomweno zimachitika nzonena kuti nkhani yoti munthu atenga chiletso anthu amayamba kuyang'ana otenga chiletsoyo kuti amene ndi amene akupangitsa kuti nkhani isapite patsogolo. Koma kodi munthu akatenga chiletsocho achitenga palibe njira zina zimene anthu akhoza kuchotsa chiletso chimenechi pamenepo ndi pamene pakumakhalanso nkhani una kuti sometimes mwina timapanga accuse okatenga chiletso kwa malamulo a dziko lino amaperekanso mphamvu amapereka ufulu onena kuti ngati munthu atenga chiletso mbuli ndi amapereka ex parte kenako amapereka so inter parte atha kupatsa chiletso pawekha kenako amanena kuti mubwere tikambirane tiunike kuti kodi chiletso taperekachi ndichoyenera kuti munthu akhale ndi chiletso chimene chichi. So nkhani ngati zimene zizi zilipo zambirimbiri funso nkumanena kuti kodi mabungwe ngati mwina AACB apolisi ena mabungwe osiyanasiyana amene amafuna athane ndi katangale zinthu ngati zimene zikachitika iwo amasankha kungokhala nkuzisiya moteromo kodidi akulimbana ndi katangale rather than mwina exposing individuals kuti akuti anatenga injunction malamulo amalola kuti munthu akhoza kutenga injunction komanso malamulo omwe amalola kuti ngati mwatenga injunction yoti ine ndisakufunseni mafunso inenso ndikoza ngati ndikuonetsa ndikufunitsitsa ndifunseni mafunso ndikuya ndipitenso ku bwalo ndikanene kuti inetu koma ndifuna ndafunse awo mafunso ndi bwalo likhalitsa pansi kodi mufuna mwafunse chifukwa chani akaona kuti I think ndikoyena kuti afusidwe limalola kuti achotsa chiletsochi tafunseni mafunso. Chabwino ndiye kuti zimene zikhoza zomina mabwalo a milandu kuti ali interested ndi nkhani zimene zothana ndi katangale fana also sananga the player kuso sikulowera kumene wet tikhoza kutero kuti kodi mabwalo a milandu nkhani ngati zimene zakupanga nazo bwanji komano bwalo la milandu I think kupereka chiletso kwa munthu si mulandu limachitidwa move komanso kuchotsa chiletso chomwecho bwalo silikwena lipangidwe move. So pali zinthu zina zimene mwina mu nkhondo yolimbana ndi katangale anthu timasankha kuzipanga ignore kapena mwina sitikhala nazo interest komano zili ndi mbali zina zimene tifuna tiyang'ane kuti chifukwa chani bungwe lothana ndi katangale likaona kuti anthu atenga injunction limasankhanso kukhala chete pamenepo. Chabwino tibwereso poso chedwa apati yese kulankhula ndi alendo athu amene tinawo palaini program imeneyi yakulinje palaini pa tili ndi alendo athu awiri a Sylvester James Ayuba komanso a Robert Nkwezalamba. Bwana Robert Nkwezalamba tikulandeni ku program yalero yakulinje mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kayo. Tadzukanso a Sylvester James Ayuba nanu tikulandeni ku program yathu yalero yakulinje kwacha bwanji kulilongwe? Kulilongwe kwacha bwino ka Blantyre kwacha bwanji? Kwacha bwino. Tiyambe ndinu Ayuba tukambirana pano nkhani zokhudza katangale. Inu mukamakhala ndinu lawyer komanso ndinu phungu wa nyumba ya malamulo. Vuto la katangale kumalawi kuno mmaona kuti ndalikulu bwanji? Ndi vuto lalikulu posa vuto lililonse kuno kumalawi. Mwaneneranji zimenezo? Ndalama ifena kuti katangale ndi vuto lokhala limene limakhudza almost munthu wina aliyense. No kumalawi ngati kuti ntwani miliyoni ndi kuti mwina amene akhozanena kuti ife katangale samatikhudza bwana ndang'ono khamene amene sadziwa kuti katangale kapena ndalama ndi chiyani koma over 90% ya amene amadziwa kuti ndalama ndi chiyani katangale ndi chiyani chabwino ndi chichoipa ichi abi katangale amatikhudza including iso ineyo. Chabwino ndiye kumalawi kuno chimene chikuvuta nchiyani chimene chikuchita fyolo katangale kwambiri nchiyani kumalawi kuno inu ngati mtsogoleri? Chikhalidwe. Chikhalidwe zimene zimatayika pa chizungu mati ma values ma moral values azidewa ndi kuti umunthu umene zinthu timazionera kuti ichi nchabwino chinthu ipa tinatayika andi mukayang'ana kutayika kumeneko sitinatayikire ku sukulu sitinatayikire mwina mabala tinatayika malo amene kuti mukhale momanga chikhalidwe ngati m'manyumba mwathu
machalichi lero mizikiti lero kuchalichi kakonzikiti munthu otoya kuti ndalama ya wabiratu chito kuti awawa ndalama anaba mipingo imalandira ndilandira ndalama zija ndikuapemphereraso nyumba pathu ukaba makolo chito dzoti chiwaba mana wanga amakuthandiza kukubisa anthu amene katangale sangakhudze Malawi ndochepa kwambiri of course ndi maziwa pota we atatu ndimadziwa kuti awawa ndatoti ayisa mapanga komano filikota za anthu amene tili mdziko muno lifa anthu akatangale mwina sophatikizapo ine mukulankhula mbali ndime chabwino iya tivomereze nde inu Ayuba poti tonse pano tangukumanapo akatangale zikuoneka kuti katangale kwambiri akuchitikanso akuchitika paliponse yes koma atsogoleriso amene akuyenera ndithu muonesa chitsanzo chabwino kunena kuti iyayi zinthu zizichita motere nawonso akukhuzidwa kamene kuti akuganiziridwa pa nkhani za katangale nde akumachitanso zinthu zofuna kusonyeza kuti sakufuna kupereka mpata kuti afufuzidwe mwachitsanzo pali ma injunction ambirimbiri amene atengedwa pakatipo oletsa mabunga amene amafufuza za katangale kuti agwire ntchito yawo mchitidwe umenewu mukuona bwanji ndiyambire patsogoleri posera kapeza ma injunction utsogoleri samachokera kumwamba amachoka pakati pathu ndengati ife tikunena tikumboti kugwirizana nedziko lino paliponse pali katangale manyumba malo opempherera malo business leponse pali katangale ndatsogolera aja kubadwa manyumba omwemo ndikumakula akuphunzira masukulu omwewo amene muchitika katangale ndikumamaliza sukulu akupemphera matchalichi ndi mizikiti yomweyo imene muli katangale akusewera mu society yomweyo imene muli katangale chimwe chopakisani kuti mugwezera atsogoleri wako zikawasiyana ndiye nafe ndi chani munthu wachoka mu somba yachoka mupotowola umene somba zonse zilizonongeka chinge upakisani kuyembekeza kuti imodzi yokhayi ikhale yabwino ndi chani ineyo kudzudzula atsogoleri pakatangale nimakhala akaye skeptical tidzudzule ndani chabwino tiyambe kudzudzula makolo from grassroots imene tikwelera ana athu ambiri amene timanena atsogoleri kuti kuyi wakatangale ambiri even achinyamatafa ambiri tikuyendera malayisensi ogula ambiri amakana kuti akapange mayeso ineyo lero kuti muyambe kulanda malayisensi amene anagulidwa firikotazi achinyamata amene so 100% achinyamatawo salibe malayisensi opanga mayeso bwinobwino anapanga katangale andi kwayo amageza kuti amene ni katangale ochepa timanena katangale facha ofisi imene munthu wakhala kuti ofisi yo ndiye ikulu paudindo wake ndiye kuti asapange katangale koma ife tikupanga ti makatangale tambirimbiri mkatikati niona ngati ndiochepa amene tikaibo zudzula atsogoleri kunja kuno ndiochepa kwambiri tabwino ndiochepa kwambiri tabwino tibwereso kwa tibwereso kwa inu tipite kwa Ankwezalamba nkhani ndi imeneyo timveso kuchokera timve from your perspective inu ngati ama civil society vuto kumayi kuno ndi chani kuti katangale akhazike chonchi pakati pa anthu I think nkhani yayikulu ndi titha kugwirizana ndi Ayuba James mbali imodzi wambali yayikulu ndi nkhwidzi kati mati greed chifukwa kwambiri katangale amene waononga umoyo wathu ndi yemwe amachitika ndi anthu adindo akuluakulu ati katangale wake sakhala wang'ono amakhala wankulu ndithu kufika ponena kuti kayatha kuchosa moyo wa munthu ndizoona mina unenera Ayuba kuti mwina zimayambira kumene timakhala madera akwathuko pena pake timakambirana nkhani yomweyi I think kumene kumadzabwera ndimawo manena ngati kuti mwina mwake khalidwe lothokoza ena akanayibweretsa ango imeneyo kuti khalidwe lathu loti munthu akatichitira chabwino tinthokoze akatere tinthokoze limeneli ndi limene latembenuzidwa kukhazikika ngati zabwinobwino chifukwa ndi mmenenso mwapangisa kuti katangale achuluke chifukwa chonena kuti ine galimoto yanga yalowa m'matope andikankha ndikuyenera padakali pano ndituluse ndalama ndiyalipira anthu andikankhaja za ubwino za umunthu mulibemo integrity ene kubwera pamenepo kuti mulibemo umunthu chimene umayang'ana nchoti basi mwangoti zikomo ulo waso kenaona ngati tikuthandize
ndi mtima omukhaokhawo wakatangale chifukwa ukufuna dipo pachina chilichonse chimene ungapange. Ndeka ndikuloti trafiki akuuza kuti ndondomeko ndiyi ukaime pa windo apa utere iweyo kutha kukhala mgalimoto ndikumpasa dobadoba within 30 minutes license yako ikutuluka iwe sunapereki wangu kayikapo chala simene chooneka nchalacho for cha accountability nchala kuti mwini wakedwa galimoto ndi amene mwa process yonse imatheka ndithu iweyo nkhope yako osaoneka komano umapezeka kuti license ya 30,000 walipira 180,000 katangale khai amfumu amene aweruze milandu ku nyumba ndizo khazo so chidule chake umapezeka kuti ndi greed chifukwa chofuna kukhala ndi zinthu zambiri kuposa izo zimene udakali nazo kapena ngati uli nazo zambiri ufuna kukhalibe pa mulingo omwewo kuti usasauke ndalama zingobwerabe. Ndiye china chimene chimapangitsa edi kapena kuthandiza kupita patsogolo mponena kuti tikamupeza munthu amene tikunkayikirayo kuti ndi uyu ndiye mwinanso kumazakhala mbali imene ya malamulo mayiyamba icho kuti kuti ndondomeko zathu maprocedure malamulo ali bwinobwino kuti akhoza kulola kupanga amene ungapangire koma ndondomeko kuti zimakhala zotani. Pali chilango chonena kuti kodi munthu akatenga machisanzo ka chileso atakhala zaka 100 ndi chileso peza kuti malamulo palibepo chilango china chilichonse sinza kuti akhoza kukhala ndi ufulu umenewo. Ndiye zimene zimachitika nzonena kuti amalawi akaona kuti akuti ankweza amba kuganizidwa kuti adaba amba kulowa mkhoti kenako iyayi idapeza chileso malamulo akualola apeza chileso kenako 3 years 4 years 5 years kenako nkhani chiyazizira vuto ndi chani mpenduna kuti malamulo athu alibe mphamvu kapena kukakamiza kuwumiriza kwina kwake kunena kuti chabwino mutapeza chileso koma chizikhala ndi nthawi yosapitirira masiku 30 kapena 90. Mwina zikatero ndi ndondomeko zimene zatipangisa kuti timumve ankweza namba ucha ayipite mlandu mboni ubweresedwe poyera kena kuti gamule. So vuto lalikulu ndonena kuti nkhani zakatangelezi ndizovuta kuzifufuza zimafuna ukadaulo mene timayamba ndondomeko zoti tithani ndi zikhuphu kumakhazikisa SACP mona kuti tonse tidali athu tikuchokera ku nthawi ya Kamudzu anthu okhulupirika kwambiri aulemu kwambiri mwina nzovutirapo kapena zinatengerapo nthawi kuti tiyande kuphunzira njira zosiyanasiyana ukadaulo ukaphunzira maiko akunja kuti timpesese kuti kumkatangale tingathane naye bwanji koma tonsefe tikuchokera mbali yonena kuti mwina katangale kuti machita ndithu ndiye kuti tisinthe mindset kapena maganizidwe athu zile zimathekanso kuti kupolisi komweko kumene afuna kuti muthanike katangale kukuchokanso katangale kuti kesi yanu ite takangobweretsa ndalama bere ya polisi ndiaulere koma mubwerese 30,000 mutuluka zikhala bwanji. Ndiye tonse tikuyenera mindset change kuti zinthu zisinthe pamapeto pake pamabwera anzathu awandalewa achina Ayuba ndi anzawo amene amakhala kuti akufuna ubwino wawo upitirire ndiye khalidwe lawo limafuna kukhala lothana ndi anzawo. Ndiye kuti munthu amene wakhala pamalo kuti uyuyu mwina akuletsa zinthu zakatangale pali anthu ena ake andi mbomamo akufuna adusise deal ina yake yayikulu ndiye akapezeka ofesi kako kuti kamwa chisanzo kandiwe atole cheno ukukhalira mafairo oti iwo akadusa ajapo bwino ndiye ndale nozimalowa pano kuti amene tithane naye amakufuza kodi amene kumuzi kwawo ndikuti kodi ndale history yake yapo ya ndale yaenda bwanji tenti nchose ndipaja nimanena kuti corruption imatha kupangisa anthu kuchotsa miyoyo ya anzawo so sinkhani yophweka ayi ndi nkhani inoti ngati dziko tikuyena kumachitapo chenkha kuyiwunikira mozama kunena kuti I think ngati dziko tisinthe kachidwe kathu kazi tisangoyang'ana pa mbalambanda kuti lero ndangodzuka ine kuzalamba kalekale zaponye chiviyeni akanda howahowa akuba chanchani mwakuti amalawa achitenga athamange nacho kusiwa ambe kugwira zinthu kumanga zinthu iya tizalakwisa koma tiyang'anisa system yathu tikuti tikafuna kupanga nkhani za corruption kuthana nazo tisate njira yanji kunena kuti pamapeto pake pasanalisenso nthawi mlandu uthe izo mati mpaka na 1 year 2 years tikeza zimene zikusokoneza so tikati tisinthe ngati dziko machidwe athu ndikuona ngati nkhani yakatangale ithakuikwanirisa koma metu uchitira padakali pano kumangopeka na goli pa zinthu zosakhalapo kapena kuisa ntchito ndale kuthana ndi anzathu muzina la corruption sizipitisa patsogolo. Chabwino nkweza namba tipite kwa Ayuba
nkhani ndi imene kunena kuti kodi malamulo a dziko lino mabwalo a milandu akuthandizira kuthana ndi katangale kapena akuthandiza kuchepetsa katangale. Pali nkhani za ma injunctions, pali nkhani za lamulo lija limene limalowa attorney general kapena boma kuita drop ma cases. Pali nkhani za mbiri ena amathauna yoti mwina lower court inapeza olakwa kupita ku supreme court nkhani ija basi ukatenga ma injunction nkhani imakuti matufuna ati tichite ka review basi kupeza kuti munthu atuluka kundende akakhala ku nyumba pakana nkhani ija basi kusizira kupeza nayo mwina president penanso achita pardon anthu kuti mwina ndakatangale zinthu ngati zimenezi malamulo athu maona bwanji Ayuba? Zinthu ziwiri ndeni mwana ngati mwina mapanga ka shift. Pali nkhani ya malamulo, pali nkhani ya mabwalo. Tayamba nikaya malamulo tiyambe ya malamulo. Ndeno nkhani ya malamulo afinti malamulo athu ndi wopezera. Ali ndi magapo akuluakulu pa nkhani ya katangale. Mwachitsanzo mukumbukira nthawi ya Martha Chizuma. Ine nali munthu umodzi amene ndinkalimbikitsa kuti mphamvu zotetsa mulandu kapena kupitiliza mulandu ku khoti zimene anti-corruption bureau ali nazo zikhale awapatse zokwanira kuti akafuna kuyamba mulandu asawatenge chilolezo kwa the head of public prosecutions. Mukamba za prosecutorial powers Yes. Okay, chabwino. Komanso akafuna kupitiliza limene wakuonera usati the head of public prosecution azingobwera yekha kwatetsa mulandu. Mukumbukira amene zinakhala nkhani ngati ya Muluzi ija. Yeah. Anti-corruption bureau ina ndi umboni wonse ndipo mboni zayo zokhozeka kuti mawa asiyamba kulowa khoti. Kota Muluzi anakambirana ndi ndacha kuya kuti ayi thandizana pandale izizi mulandu ndi chosereni kazinakhala bwanji kumeneko naona kuti mawa anti-corruption bureau ili mukoti kunabwera andani the head of public prosecutions kunena kuti mulandu utaudani na tautepa. Useweza kunena kuti ofesi ina ikulowera pa ntchito ya ofesi ina pamene ofesi imene kulowerayo ndiyoti mtima wathana ndi katangale ilibe komano ichebe ndi mphamvu yoti ikhoza kupanga zimenezozo. Zimene zinachitika pakati zanakambirana pakati paja kuyanda Muluzi siti kuzidziwa kwenikweni. Amene aja kuyanda boma akuchena Muluzi ndi boma la imene siti kuzidziwa zimene anaona at the head of public prosecutions siti kuzidziwa koma zimene ndikudziwa nje kuti ICB anali ndi umboni wonse woti nkhani ya Muluzi akanayendetsa bwinobwino. Kumasana ndi kuthekera konse koma lamulo anapangira dala chifukwa chonena kuti ofesi ya ACB imakhala yodziwinira payokha kwambiri chifukwa imathandizidwa kwambiri ndi azungu amene kwakunja. Pamene ofesi ya DPP imakhala mkhwapa mwa president ndimene kumaigwisa ntchito pandale. So anthu andale sanafunde kuti uja munthu wawo amene ali ngati kachida kawo owatetezera akhale opanda mphamvu zoletsa uja wenene amene afuna zithana ndi katangale. Pakangoti awasiyanitse uja azipanga zimene akupangitsa payekha ndi kuti andale ambiri akhala exposed. So malamulo ali ndi vuto limene anabweretsera dala anthu andale. Chinthu choyamba ndi chimenecho. Ntchito yachiwiri mwina chili ku nkhani ya zilango zake amene zimakhalira. Pali zilango zina zabwino zene mukhoza kupanga munakhala kuti mwina mfuna muthaye ndi katangale motsimikiza. Mwachitsanzo kungopanga kuti munthu akachoka kundende wakatangale mwina akawalandidwa katundu wapita kundende pakaso chilango chonena kuti pasapezeke wompatsa moni amene ampatse moni amangidwa pasapezeke olankhula naye. So azingodzimangirira okha chifukwa zimayambira pamenepo oyankhulisana apo. Chabwino. So mwinaso zilango zathu pena sizili bwino kunkhani ya malamulo kuti limenelo komano tisayiwale pene tichokerere ponena kuti vuto ndi society inagumuka in terms of values zinawachisawa basi. Anthu anaphunzira kuti kulemera umalemera mwachangu opanda hard work. Anthu anaphunzira kudzikonda kuti ma resources akakhala agulu ukhoza kutenga wekha olethera akuvutika zonsezo ma values tinataya. Tinagumula nyumba za round tinamba manga nyumba za makona. So tinaphunzira individualism kwambiri.
komano nkhani ya malamulo mavuto akuluakulu nthu aliko amene ndafotokoza pali magapo akuluakulu vuto ngati mmene zinayendera ngati nkhani za achilipa zija nkhani za umboni kuti iyayi umboni umene watengedwa kunja niwagwisa ntchito kuno opanda chilolezo cha attorney general zachani zimenezi chinyengo si chinyengo oloweka kuti chichitira kunja umboni maopeza bwanji si chinyengo ba so zopanda pake anayikapo zokazoka chifukwa mazo kuti attorney general ndi munthu wankhwapa wa maboma ngati umboni okhudza iwowo ndikuti yaletsa izati amene zinakhalira nthawi imene ijayo so mumalamulo zambiri topusa tofuna ngoteteza anthu ena ake amene ali m'maudindo andale chabwino tipite kwa Innocent kenako tilankhule ndi atolankhani athu ena ndi ena mabomamo achina Eric Msikiti akonzeka apa. Innocent nkhani tu ndikutero ikutero akuti ayi mwachitsanzo Ayuba akuti mamorozi palibe mamorozi anaonongeka ankweza ambapo sonawo kambapo nkhani mafundo zawo anyata anthu andaleso nawo pena amakulezera katangaleyo ndinene kuti I think anthu onse akugwirizana kuti katankhale ndi vuto lalikulu pakati pathu komano nkhani imene mwina imene even somvera kwena kukhala nayo chidwi ndi nkhani yonena kuti akunena kuti anthu ambiri amakhudzidwa ndi katankhale komano mukupenya kwa anthu amaona ngati katankhale ndi amene akukhudza kwambiri akuluakulu aperekapo zitsanzo zambirimbiri kuti ayi mupita mukatenga license kuti anthu ambiri license ndiyokula sionena kuti anapita kumayeso mwina mukhala mu society ayi tikagwira ntchito iyi tilandire ya Fanta. I think zinthu zimene zitiyambeso kuziyang'ana mwachidwi tiyambe kuyang'ana kuchokera pa ujeni yaing'ono unit yaing'ono which is family kodi pa family mwathu timapanga bwanji mukuntuma mwana kuti ayitapita akakulembe sukulu uku ndiye mwampatsa soka envelope kena iyi akakakulemba ukapatsa head zinthu ngati zimene zija tikuziyambira patali komano zikukula msinkhu tikafika kuntundaku zimakhangati kuti it's part of us basi tinazolowera ndi mmene kumalayi kuno timakhalira umayenera upereke thank you zijanapeka itsanzo to akankhagale moto sungangonena kuti yayi ndidutsa ati yayi tagwirani apa omwe Fanta in fact amafika pokuchingira so simudutsa apa sitingangopanga ulere kuchoka lepa kubera nkhani ya malamulo yonena kuti apali tinthu tina timene tili m'malamulo mwathu nditooneka tabwino tokhala ngati kuti tikutsata procedure koma nditi masipanalanso timene tikuponyedwa apansewu mwina mphamvu za DPP mphamvu za attorney general mena fotokozera Ayuba. So I think if we are really serious zinthu ngati zimenezozo tiyambe kuziyang'ana mwa mphamvu kwambiri tipiteka ikwatula nkhani athu apa Eric Msikiti komanso Brenda Kayo ali palaini patiyambe kaende Eric iwu kena kuti wewere kulilongwe Eric ngakhale taonana kale ku times konkuno kumabe mawu abwino. Hello Eric. Hello Elvis. Mawu abwino. Mawu abwino Elvis. Chabwino yankhula ndi amalawi pa perception yawo pa nkhani yakatangale mdziko muno. Alright, ine apa ndili pa General Corner mu mzinda wa Blantyre ndipo ndi mmodzi mwa nzika za dziko lino choyamba mutuza dzina lanu komanso kumene makhala. Ine dzina langa ndine Prince Njombyalema nimakhala kwa Manase. Esolo kuzeni kuti boma lakhala likukamba zambiri makamaka pa nkhani yolimbana ndi katangale. Ndimafuna ningodziwa kwa inu ngati nzika ya dziko lino kuti ndinokhutira ndi zimene boma likunjira kufuna kuthana ndi katangale komanso ziphuphu. Ine bwana ndilibe zambiri zoyankhula koma chachikulu chimene ndichonena kuti sikuti katangale yakutha 100%. Pali zambiri zimene zikuchitika lese ngati munthu kukwera mwina minibasi kupita kwina kwake which mwina capacity yakwana koma anthu aja anapeza zoti capacity ichi itakwana kumaonjezeramonso anthu tikayenda zozoti kumwana mwina nda traffic akangoona anthu aja capacity imene amapeza kuti mwina kunyemerana kakang'ono pamene zikuti zabwino kuti mwina katangale sanatani sanatheretu ya ndiye kuti ngati zikuchitika zinthu zimene zing'ono ngati zimenezi kulikuluko kuli motani. Mafuna mwina boma litachita zotani kuonesa kuti katangale ngati amene yapere. Ine pamene panimoneseso kuti litangovomereza kuti mwina kumbali ngati ya minibus imene monga mene ndanenera kuti
itangopangira kuti izionetsetsa kuti mena kapasiteyo ili mokwana komanso anthu akuyenda ndi zipangizo zoziyenereza komanso on a daily basis akuonetsetsa kunena kuti mwina maminibasiwo akhomeredwa misonkho yokwanira komanso chilichonse chili bwinobwino monga mmene ndayankhulirapo. Elvis mundimene ndachezera ndi mmodzi wa nzika za dziko lino amene walongosolapo kuti pali zambiri zimene zikunenedwa koma tikapita pa ground zinthu ndithu zidakali mmene zinalili kalekale. Tathokoza kwambiri Eric amene Eric Msikiti kutipatsira maganizo amalawi ochokera ku General Corner mu mzinda wa Blantyre. Tilowere chaposedwa kwa Brenda Kaya amene ali mu mzinda wa Lilongwe komanso Emmanuel Moyo amene nayenso afuna amve maganizo amalawi pa nkhani zakatangale kuti zikuyenda motani. Ndiye apa zikuoneka kuti Emmanuel Moyo naye wakonzeka. Emmanuel, mawu wabwino wadzuka bwanji? Hello Emmanuel. Yes, zikuoneka ngati ndi Emmanuel sitikumvana bwinobwino ameneyu TSB ndithu titumikizane naye koma Brenda Kayeso naye kulilongwe wakonzeka timve maganizo anthu ochokera ku Capital City kuti iwo perception ya fight against corruption akuiona motani. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akulibaji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesi yaodesha chiruguko chuyenda panji nanga ngani zonyatisa sikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji. Timfane ndi Emmanuel ukundimva? Hello, ndikukumvani bwinobwino. Kukaronga paja? Yes, apa wati kukaronga. Chabwino, yankhula ndi amalawi pa nkhani yakatangale mtsiku la lero. Apapa ndi Malawi modzi. Choyamba tikudziweni dzina lanu. Ine dzina langa ndine Mike Ntakomwa ndimakhala kukaronga. Kutengera ndi zomwe ya mabungwe komanso anthu ena akunena. Kodi dziko lino likupanga zotheka pofuna uthandiza katangale? Ayi, ine kumbali yanga ine ndikuona ngati dziko sikupanga zotheka kuti ithandize katangale. For example, dendalo langa kwambiri maofisi maboma, maofisi aboma kuti upite for example ukapangisa license ndikuti udikira ngati simalipire ndalama iliyonse yapamwamba ndikuti udikira mpaka na iweyo uganize pawo yekha kuti uchose ndalama mthumba mwako upereke kwa munthu mmodzi amene akugwira kumeneko ndeno ndivulayo kuli kwambiri imene ndikuona kuti silisintha ngati sitengapo gawo lililonse ngati boma. Umu ndi mmene amayi alakhulira pa nkhani yathu imene yari. Tathokoza Emmanuel chifukwa cha nthawi yako mmawa uno. Emmanuel Moyo ameneyo tiyesere kulowera ku Lilongwe kumene kuli Brenda Kayo. Brenda, wadzuka bwa? Tadzuka bwino Kayo Elvis. Tadzuka. Muli pati alankhulani ndi amalawi pa nkhani yathu ya lero. Chabwino, panova ndikuyankhulira pacha sapo 2 ndipo ndi nzika imodzi atifotokozera kuti iwo achokera kuti mbomwe achokera kuti kudo kuchisapo 2. Chabwino, mmene ndamvera nkhaniyi na mukukhulupirira kuti dziko lino likwanisa kuthana ndi katangale mmene mtsogoleri anayankhulira amatsegulira ya malamulo bedi kuonera katangale isizingatheke kuti wachifokedera kuti boba lukasiza nchini atogene aliso ndi milandu bomango ndero milandu kutikira kuti tinakagale kokura. Ndiye muna angatani kuti zimene analonjeza akwanirise ngati kana mwina kazakala balizo ara kupanga kuti tsoso kutari ndi bakari zandari ya chaki ndero kokako mariba listiyo. Chabwino, Elvis mundu mene afotokozera kuti iwo akukayikira kuti
sangakwanitse kuthana ndi Katangale malingana kuti president wa dziko lino akugwiranso ndi anthu amenenso ali ndi milandu ndiye ndikovuta kuti akwanitse zimene iye adalonjeza kwa Amalawi. Tathokoza Brenda. Dziko mbambiri. Solo la legacia odeja Chirugu goju yena panji Nangangani zonyati sasurijani Kumboro bagari kulinji Mwera nanga wanu go kulinji Kodi kuboma tipite kwa Ayuba James amene wandithu timvane nawo bwino lomwe. Ayuba James mukanaibe pa line ndiye samukundimvati tiyese kaye 1212. Hello Ayuba. Hello bwana Ayuba mukundimva? Ai amene tilankhule nawo posiyida Innocent mwina tipite kunkhani yokhudza roho ya Malawi pa nkhani yoonetsetsa kuti dziko lawo likuyenda bwino kunkhani zokhudza Katangalezi. Mulipo Ayuba chabwino takondwera Ankwezalamba chabwino tibwere kwa ino Ankwezalamba. Amalawi roho yawo izikhala yotani pa nkhani ya Katangale chifukwa tukamba pa nkhani za misonkho amapereka misonkho ya nkhani ndalama zawo malipoti alipo in public zimadyedwa kwambiri. Timamva kuti 30% ngakhale mina ya national budget ya dziko lino ndalama zake sizimaoneka kumene zimalowera. Nkhani zake ndizomwe za Katangalezi kuli nkhani zokhudza chitukuko even ngakhale kuti anthu ena abwere mdziko muno zapenge ma investment sangabwere chifukwa nkhani zokhazokhazi. Tikapita mzipatala muli mavuto misewu yosamangidwa sukulu zosakhala bwino mavuto ndiye ali paliponse koma zimaoneka kuti Amalawi roho yawo mwina samayita play bwino kweni amangodikira 5 years zimkhala after 5 years basi kuti atikavote tachotse awo amachita za Katangale tike moena basi kena kwadikireso after 5 years roho ya Amalawi zikhala yotani pa nkhani ngati zimenezi. Zikomo kwambiri. Ndiphatikizabe ndi maganizo amene nafuna ndiunikirepo kana yankhulaso aku Blantyre asinaso ayankhula ukalongawo kunena kuti ndi mene munayiyambira programu kunena kuti Mutharika anayankhula ku parliament kunena kuti athana ndi Katangale koma zimene zochitika zogwirizana ndiye nafuna ndipereke chitsanzo like cha Ambeta chimanena kuti mwina padakali pano ndipovuta kuti tiaweruze kapena tiapangana review Mutharika chitengere boma kuti kodi Katangale akuchitika kapena sakuchitika chifukwa chonena kuti anthu amene atingida mboma pali nkhawa zimenezo ena sayankhula kuti ayi amene akupita nawo ndi otani ndi corruption vuto kumalawi kuno kuti awareness sinafike pa inde kapenanso kuti anthu timasankha kukhulupirira malingo ndi mbali imene tatenga ndale kwambiri ndi mabwerenza zimene zimatigawanisa. Koma Ankwezalamba ndikufunseni inde awawa sitikunena kuti ndolakwa right koma noti ngotenga in general kumalawi kunoko do we even need kuti wina wakati uze kuti kumachitika Katangale zinthu ndalama zimabedwa anthu amachita Katangale koma do we need anyone tokha timachita kufira nkumaita zoti kumalawi kunota akuluakulu Katangale ndi aliko and as citizens tifunika tichiteke nakake not kuti kuukira boma kapena kuphwanya zinthu but in a democratic dispensation ndikumene ndifuna kukatherako koma ndimafuna sindiyaonena kuti timanena kuti chulu chengwanjuchi manena imene yakuluma nthawi zambiri timathera poti akuti awanda corruption pamene mabweretsa nkhani ya politics kunena kuti chifukwa chofuna kuthana timapezeka kuti anzathu amene tikususana nawo pandale taapezera zifukwa taapasa mabero nthumba ndi cholinga choti tiathetse mphamvu zopikisana naso pa zisankho zimene zingabwere patsogolo. Chifukwa chake mupeza kuti ambiri amene ali mboma lero ali ndi nkhani milandu yambiri ya corruption ananama ku World Bank amasenga masama aboza chachani lero milandu ichopezera kuti ine akupangira kiliye chifukwa chani chifukwa chonena kuti tatsogoza ndali tifuna kuthana pa ndali mapereka chitsanzo chonena kuti taimbe amlandu Mutharika isatengere mwina zimene zachitika mbuyo mifasi tingadziwe kuti zinaliti za genuine
pamene timakamba ya prosecution ngati milandu sikutha vuto ndi ndani vuto ndi oyimbidwa mlandu kapena amene akuyimba mlandu chifukwa chani milandu sadayipitirize pata amuthalika ndi panopo kunena kuti mwachitsanzo ndimapereka chitsanzo cha Ambeta kuti sitingayimbe mlandu amuthalika pa nkhani ya Ambeta chifukwa chonena kuti milandu imene Ambeta akuyimbidwa inachitika 2015 injunction inatingidwa 2015 mfamza 2015 zafika leroli SCP inakanika kuti ikachose chilango chireso chimenecho chifukwa ndi udindo wa SCP kuchosa chireso koma iwo ndikufunseni funso ili ankweza lamba ili ndilifuse musanapitirize panopa iwo ndi tsogoleri woyang'anira nkhani za malamulo kubomako sakuyenera kuonetsa chitsanzo kuti ndolakwa ya sakuyenera kuonetsa chitsanzo chabwino kuti ine ndi nkhani panopa ndikufuna kuti injunction ija ndayipanga vacate ndifufuzeni to set an example nanga ndizoona koma for information there is no injunction. Okay, if we can go by terms amene nkhani ngati mwaitsatira bwinobwino by 18th May 2025 ndimene anatenga injunction 2020 kunasainidwa consent order between SCB iwo ndi a court nati samangidwanso nkhani yawo jeni azibweresa masamon. Now even Greta Ndala ananena on record I can even read what she said in time inona kuti many injunction that was subsequently obtained against the SCP stopping the arrest and prosecution is no longer there. Mene amazaisatira nkhani kuzomba kumanenedwa kuti adazapyaso kwa just kwa ndani mai ndani kuzomba ku court. ICP last words mena nanena mai Martha Chisuma inanena kuti amene amapanga hando nkhani yachedwa chifukwa amene amapanga hando nkhani imene anasiyagwira ndi SCP ndeti alemba munthu wina akuchita start file akamaliza panga start apitisa kupanga trial mlandu umene. Now Ambeta atha kutenga amene atha kupanga process yoti azipange kiye koma inu nomwe inu ndine ndamilita sogozo now he's abusing his powers to do certain things. If anything akwena kubwera ndi anthu amene amamwimba mlandu wacha nkulina kuti tufuna tithane nkhani timalize nkhani iyi pandali busy mukuti bwanji. So we need to be careful to see kuti tukwapasa mphamvu zotani anthu tukwapasa ufulu otani anthu ndicho linga chonena kuti tichitekiye fuka kazipanga kiye okha ndikuti nkhani ndikuti kuti akupanga abuse mandate ya office yawo chifukwa in the end apezeka mmene tikuzitapezera information apezeka kuti ndosalako ife samala tina kuti no he was wrong akanaisiya injunction ija kapena akanausiya mlandu tizaweruza akazachoka mboma chifukwa tineti makhulupirira kuti munthu amaweruza chilungamo akakhala ku opposition yet nkhani inachitika ali ku opposition. Then mafuna kubwera kunena kuti law ya Malawi ndionena kuti chani panopo chimene chikuoneka kapena chimene tamvapo choyipa cha boma chimene ilili poli chifukwa nthawi zambiri boma likakhalapo limakana kumanga anthu ake. Wina walemba pa social media amayankhula kwambiri kunena kuti akutipatsa 800 million ndiye timayenera kuti tigwiritse ntchito information imene ija $800 million tigwiritse ntchito imene ija tiyuze ndondomeko za malamulo athu date yasatire tione kuti zifika pasi kodi tikauza muthalika kuti 800 million agawana ndi anduna awa ndi awa achitapo chani ngati sachitapo kanthu ndiye tigwirizana ndi maonena kuti ndikuti APM angoyankhula there is no action. Chimene cheche chimene timanena kuti udindo wa Malawi tisikuyenera kukhala chete tikuyenera tizibwera poyera titokhala ndi nkhawa kuti mwina corruption ndipanga report ndi anthu amene ali mboma ndi amabisalirana koma timati mlandu suwola tikuti tiukoke anthu akukubuka kokawa tikuti unachitika 2016 kuli milandu yambiri imene yachitika kandi boma lapitali imene ijayo Amalawi ndondomeko yambiri yatimene atipereke report ku SCP ndikudandaula nkhani zikhale yoti mwina kukuchedwa kufufuza kapena iyayi mwina sitipizapo chilungamo koma as long as we report something will start happening. Izi zomati mwina mbobu justice kuti mwina chifukwa choti sindikhulupirira kuti makhoti athu atithandiza ndikungowaona AVC kani ndani akuenda musefati ndikundamva kapena ndikuakakira kuti achita zachinyengo kwamba kuagenda miyala mob justice ndi zimene timapha anthu olakwika kapenanso kuti ndondomeko zathu za dziko sizimasatidwa kuti tikuyuza mphamvu tikutenga mphamvu m'manja mwathu ndikuti mchitidwe umene usitingathani nawo. Chabwino Malawi tindikuthekera kuona kuti tisinthe machitidwe athu komanso timakamba nkhani ya malamulo achatimanena aja kunena kuti
ife tikanakonda kuti system yathu ya judicial process ngati kuli zinthu zimene zikandizireso paja Mutharikapo anadandaula Bingu wa Mutharika anadandaula kuti ma injunction achuluka chanchani ma injunction ndi ufulu wa munthu ali ndi ufulu okapita chileso ndikuti ngati leroli mwachisanzo munakambapo mmene mayamba kuti asimplex chitcholo ataona kuti nkhani siyo chilungamo kuti afuna zapeze disekereza chifukwa zoziwika kuti kufamu kwao kutereza analipo koma situ zoti kuti anali wa anisi kapena wachani so boma nthawi zambiri kumvera manda akajati mani noti amasokoneza zinthu amapanga zinthu ndichenge kuti akupanga embarasi mukamazapanga correction kusogolo bolabe walowa ndi zimene zimathamangisidwa ndi injunction imathandiza kulesa kuti mphamvu executive samakhale ndi mphamvu kapena kupanga abuse mphamvu zake koma isatire ndondomeko ndi Malawi tikanena kuti mwachisanzo tidani ndi process ya ujeni injunction tidapisa koma tiyang'ane process yonena kuti sono atakapeza injunction mwachisanzo simplex nthawi imeneyi pano padusa miyezi iwiri kana itatu kodi tapangaso chani ngati boma kufuna kukachosa chileso chikukapangaso kafukufukuchi kapena basi mlandu wata kapena tikampasa munthu tikammanga akakhala ndi belo akatuka ndi belo mthumba mlandu wata ndimene timachitira ku Malawi ndiye tikuyenera tiunikenso kuti ngati Malawi tibwere poyera tikambirane ndi kulamula anzathu a judiciary amalamulo tikonzenso malamulo athu kunena kuti ngati ili injunction mwachisanzo isaninterim relief chizungu chake amatero chimangopepusa pang'ono kodi chizikhala chopepusa nthawi yayitali bwanji dada ndaula kuti kaya anakhala kumera zaka 5 ali pa injunction anaendera injunction zaka 5 mpaka anatoka mosi kodi zikhala yayitali choncho anapangapo Ayuba anakambapo nkhani ya chilango kuti ndi chilango chanji chimene timapereka kwa anthu amene wawa ndichonena kuti tingalese munthu kupanga chilango ujeni chinyengo kapena chimangokhala chosasatiza kuti mwinaso mawa tipeza president apangaso padoni munthu yemwe uja chabwino Mkwezalamba ife tikuthokozeni fa chokhala nafe program ya lero ya kulinji takuyamikani kwambiri Mkwezalamba zikomo kwambiri Ayuba mukanalibe palaini Ayuba wakhanga atithawira pang'ono amenewa komanso nawo tayamike Innocent mawa kotsiriza program ya lero ndene kuti nkhanizi zikuoneka kuti ndi nkhani zazitali ndi nkhani zazikulu zimene mwina tikuyenera tizizikambakamba tizizikambirana pabwerapo ma perspectives angapo amene tikuyenera tiaone zichanapanga kale summarize apaso pabwera ango ina yonena kuti pali zinthu zina zimene zikachitika mwina mabungwe kapena nthambi zokhudzidwa zizikhala ndi interest kuthamanga kuti kodi izi zikuchitika bwanji tikhoza kutengapo gawo kupanga zinthu modani 2015 pamapatsana injunction 2015 mpaka napano ndi 2026 11 years popanda munthu okhala ndi interest kuti atichotse injunction apena pake anthu amene ali m'maofesi iso ogwira ntchito zothana ndi kalangale amene wawanso adzikhala ndi chidwi chachikulu kunena kuti kodi izi zitipange bwanji apereka chitsanzo akachaja anatenga injunction akhala mu office akutero 5 years anakhala mu office 5 years amene anali ndi interest yona kuti okay timwena tikuganizira izi tikapange lift that injunction anangosankha kukhala chete so pena zinthu zina timazitekerera kapena timazithiririra timazitipulira nkuzipatsa mphamvu kuti zipita chitsogolo komano anthu mwina timasankha osayang'ana timbali ngati timene tichatu ndiye timayambano kukamba nkhani kuti malamulo chani malamulo athu ndi abwino amapereka malilifi mene alilimu amaperekanso mphamvu yona kuti mukhoza kupita ndi kuchotsa zinthu ngati zimenezozo so mwina nkhani yokhudza ndi kuthana ndi katangale ndi nkhani ya wina aliyense Amalawi ndi amene tili ndi ntchito yayikulu yonena kuti tizikuona kuti kodi pakhala ngati awanatengatu chiletso kodi chiletso chachitipati tizifunsa mafunso oyenerera tisamakhale reactionary kuti pachitikano chinthu china ndi amene tikubwera kuyamba kufunsafunsa mafunso I think ife tikhaliso ndi interest imene yomafunsa olopasana wina wake asanabwere kuti mwakuti tokha tidzitha kuona kuti akhala ngati apa sipakuyenda bwino apa sipakulongosoka tikatero ndikuona ngati kuti mwina tiapanga anthu kapena tipanga wina aliyense kuti adzikhala ontoza zoona kuti I think ichi ndikulakwitsa kapena ichi ndikuchita bwino Innocent tathokoze fa chokhala nafe program ya lero zikomwambiri obvious tokoze Amalawi onse amene mwatsatira program iyi pano pa wireless komanso pa Facebook Times 360 Malawi pitirizani kukonda kulinji paidi kuloko ndikupatseni nkhani mchigereza ndikukhulupirira kuti mukwanisa kuonera komanso kumvesesa bwinobwino
momwe alankhulirana akuluakulu amenewo komanso ndikukhulupirira kuti mwamvetsetsa bwino ndithu momwe ayankhulira amene wa Sylvester Ayuba James amene achita kusindika kunena kuti zooneka ngati pafupifupi aliyense mdziko lino ndi wakatangale ndipo iwo afotokoza kunena kuti sangakhale ndi nthawi yomaloza mtsogoleri chala kuona kwambiri iwo angamachite point fingers kumene anthu fe timachokera maka makola kufotokoza kuti society yathu ndiyodzala kale ndi katangale, sikulu zathu ndizodzala kale ndi katangale, ngakhale machechi athu ndodzala ndi katangale, paliponse pamene ife timaponda ndikuti pali katangale yekha. So tisayembekezerebe kuzakhala ndi atsogoleri onena kuti angakhale abwino popeza kunena kuti atsogoleri wakuchokeranso mu society yake yokhayokhayo malo mwake kuti zinthu zizathe ndi kuti makolo onse akhale osinthika, makolo akuyeneka akhalenso oyamba kukonza katangale kuti ana obadwawo akuleno mu environment imene katangale sangakhale ochulukira monga zilili. So ndimve maganizo anu kudzera mu comment section za video imeneyi.